I le suafa manumalo o Iesu Keriso matou te ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa i lau maimoaga, e le gata i Samoa nei, so o se tafa o le kelope, maua mai ai le tautua ma le auaunaga a le EFKS TV. Suafa manumalo o Iesu Keriso faatalofa atu ai. Ia, i le faaopoopoga o le tatou polokalame o le faafinauga a tupulaga talavou po o le Youth Debate o lenei tausaga 2023. Fiafia e faailoa atu, o lea ua tatou oo mai i le laasaga o tatou semi-finals, sailia ai a tatou autalavou e lua e sailia le siamupini o le faafinauga a tupulaga talavou o lenei tausaga 2023. Se aumai se patipati tele. A o le i amatalia, faafetai i nai a tatou paaga pei ona silasila maimoa mai le atunuu, lo latou agalelei ua mafai ona lagolagoina lenei polokalame auina atu mo le maimoaga a le atunuu, aemaise o se sao taua mo tupulaga talavou. Fiafia e faafeiloai ma ofo alofa i le laulau a Faamasino, latou o lo o gapatia aua lenei faamoemoe. Tatou amata mai le itu taumatau, ia, fiafia e faailoa atu, ia, le tamaitai sui pule o le Kolisi Maualuga i Tuasivi, ia, o lo o feagai nei ma le mataupu o le gagana faa-Peretania, lo foi lona silafia i tulaga o faafinauga. Alofa ma faatalofa atu, ia, i le susuga ia Fonofaavae Tumaai Vaega Anderson, o le isi a tatou faamasino lea. Se aumai se patipati tele. So mai le ogatotonu, faafeiloai atu le susuga i le faifeau ia Leefu Pule, ia mo le silafia, ia o le faatonu po o le alii pule foi lea o le alaata a le EFKS TV lea ua susu mai, ia faamasinoina a tatou semi-finals mo le faafinauga a tupulaga talavou. Se aumai se patipati le aofia. Ia ma le tatou faamasino mulimuli, ia o le Taitaifono foi lea o le Komiti o Aoga a le EFKS, le susuga i le faafeagaiga a le EFKS i Vaitoomuli Palauli, susuga ia Fereti Sefo, ia o tatou faamasino ia, se aumai se patipati tele le aofia. Feagai ma le galuega fita e le faigofie, e le gata o tapenaga a tupulaga talavou, ia a o nisi o manatu aua le faafinauga ia tatou autu filifilia. O le a tatou see i le tatou faafinauga, faafeiloai atu le autalavou, le itu lagolago a le EFKS mai Fogatuli. Se aumai se patipati tele le aofia. Ia ma le itu tetee, ia lea o lo o sao atu ai le autalavou a le EFKS mai Sataua, o a tatou autalavou ia o le a sailia le semifinal muamua. Mai le patipati le aofia. O le autu o le a finau ai autalavou na lua, e faapea lona faaupuina: faamata o se faiga tatau le lisi o fanua faaleaganuu. O le fesili, faamata o se faiga tatau le lisi o fanua faaleaganuu? Lea o le a finau mai le EFKS Fogatuli, o se faiga tatau. Finau mai Sataua, e le o se faiga, e le tatau. Manuia le faafinauga, manatua le taimi, logo muamua toe tasi lou minute ma le logo lona lua, faailoa atu maea lou taimi. Manuia le faafinauga, faafetai. Ia, tulai mai e aumai lau folasaga, faailoa lou auvaa, ia ma agai i le tatou autu o lenei taeao. Ma le agaga faaaloalo. I le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia faatalofa i le laulau a Faamasino, faatalofa foi i le paia ma le mamalu e mafai ona auai i lenei polokalame matagofie. Ia, fia faatalofa foi i le faafogafoga maimoa mai a Samoa i le fofoga o le polokalame, ia aemaise le autalavou malosi mai Sataua. A o le i faia se manatu i le autu, ia e ao lava ona motu le pa ua iloa, o au o Faifesau Salevana o le sui lona lua o Taalo i Tupe Sone, ia ma le sui mulimuli o Saili Patolo. O le autu o lo o finauina nei, o le fesili e faapea: faamata o se faiga tatau le lisi o fanua faaleaganuu? 100% lo matou lagolago i le autu. O eleele ma fanua, o le faavae papa o le ola, o le sootaga a le tagata i le fuafuaga, o le tofi ma le faasinomaga na tuuina mai e le Atua. Mo le tagata Samoa lava ia, o measina aupito sili ia ona taua e iloa ai le tagata Samoa, o ona eleele ma ona suafa matai. E faapena foi le talitonuga a le Fale Faatuatua, o le tofi lea na tuuina mai e le Atua e tuufaasolo i augatupulaga ina ia tumau ai pea suafa o aiga i le fogaeleele. Le mafuaaga lea na musu ai Napota e foai lona tovine mo le tupu, e le o le aiu, a o le tausia o measina a aiga e tuufaasolo i augatupulaga. Muamua Tupu e 21, muamua e oo i le 4. O faamauga a Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga MNRE fai mai, pe tusa o le 80% o eleele o Samoa e eleele faaleaganuu, eleele ia umi e aiga po o suafa matai, a o le 20% o eleele umi e saoloto po o freehold land. I lalo o le Faavae o Samoa, e le mafai ona faatauina atu fanua faaleaganuu, ona o le finagalo o tama i aso ua mavae ia puipui malu measina a Samoa o lona tofi mai le Atua. Peitai, e mafai ona lisi fanua faaleaganuu i lalo o se Tulafono, ma o le ala lea na fausia ai le Tulafono o le Lisiina o Fanua Faaleaganuu i le tausaga 1965, na toe teuteu i le 2019 ina ia tuu i ai nisi aiatatau a e ona fanua i le faatinoga o le lisi. Mai le 80% o eleele faaleaganuu, na o le 2% o nei fanua ua mafai ona faaaogaina pe lisiina atu. O lisi o lo o i ai lotu po o ekalesia, pisinisi, atinae eseese a le Malo ma faletalimalo. O le silasila tua'a ua mavae i le lisiina o fanua faaleaganuu o se faiga lelei tele e fesoasoani ai i tagata po o aiga e maua ai seleni e atiae ai o latou aiga. O le mea lea matou te lagolago ai, e tatau le lisiina atu o fanua faaleaganuu. E tolu ni vaega taua ua taulai i ai le matou finau. Muamua, o le taua o le lisi o fanua faaleaganuu i le aganuu ma le faakerisiano. Lua, o alamanuia mo Samoa ma lona tamaoaiga. Tolu, o le manuia o aiga ma tagata taitoatasi. Manatu muamua. O le lisiina o fanua faaleaganuu, o le tausia lelei ma le galueaiina o lou tofi. O lou eleele, o lou faasinomaga, o lou tofi na aumai e le Atua, e tatau ona tausia lelei ma galueaiina. O le Faataoto a Iesu i taleni na tufa i le matai i ana auauna, Mataio e 25:14 i le 30, o le faamoemoe lava lea ia galueaiina ina ia tumau le lelei ma ia lelei atili. E faapena foi le faamoemoe i lou laueleele. Afai ua e le gafatia ona galueaiina, lisi i e o fia galulue ina ia tumau ai lelei le lelei ma saga faamatagofie ai lou tofi. O le ata lena o taleni e 2 ma taleni e 5. Ae a sau silasila i le taleni e tasi sa natia? Leai se a? Leai se faasiliga, leai se mea na maua mai ai. O lona uiga e le i galueaiina. Faapena uma lava foliga o fanua faaleaganuu ua le mafai ona galueaiina ma lisiina atu. A silasila i le tele o togavao i tafaala o le motu nei o Savaii, o foliga na o fanua faaleaganuu ua le tausia lelei ma le galueaiina. O faailoga foi na ua le amanaia lou tofi ma ua e le manatu mamafa i au measina. Ae afai e lisiina atu nei fanua faaleaganuu i tagata e fai ai faatoaga po o pisinisi, o le a faamama ma faamatagofie alaalafaga ma aai ma Samoa atoa, ina ia tosina mai ai turisi i le matagofie o Samoa ma ona laufanua. Manatu e lua, o le lisiina o fanua faaleaganuu, e le faapea o le a ave ma le tagata o le a lisi i ai. O le uiga o le upu lisiina atu, faamatuuina atu mo se taimi faatapulaaina. A mavae le taimi faatapulaaina, ia ona toe foi lava lea o le fanua i le tagata e ana. O Tulafono ia, o faaupuga ia lea e i le Tulafono o le lisi o fanua, o fanua faaleaganuu. O lona uiga, a manao le tagata nofo lisi e toe faaopoopo nisi tausaga o le lisi, e fesootai ma le tagata e ona le fanua ma toe faia se feagaiga fou. O le itu lelei o lea faiga, e maua pea manuia i le aiga e ona fanua e le gata o tupe, a o le faaleleia atili o le fanua i le teuteuina faamatagofie. A o le isi itu lelei, e toe foi lava le fanua i le aiga e ona. Ia se i vaai la i le tele o uiga lelei pe afai e lisi fanua faaleaganuu, tele ia tamaoaiga e maua e aiga, ae le gata foi i lea, o le a maua ai tupe ma mea faapena. O le ala lea sa sau ai matou te matua lagolago ai, o se faiga e tatau le lisiina atu o fanua faaleaganuu. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Se i aumai se patipati tele. Lifo o lea ua e faafofoga i le folasaga faafetai tuvae lua e talia, o se faiga e tatau. O le a sou finagalo? Maia lau folasaga ma faailoa lou auvaa ma le agaga faaaloalo. Ia, faatalofa lau susuga i le Taitai, le paia o Faamasino, autalavou Fogatuli ma Samoa ua mafai ona faafofoga mai i lenei polokalame. Faailoa lou auvaa, o au o Nifo Kuresa Aumua, Tainoino Esera ma Lomitusi Matautia. Matou te fia velo aso le autu ua filifilia o lenei aso. Faamata o se faiga tatau le lisi o fanua faaleaganuu. E matou te tali tetee atu e leai. E le o se faiga tatau le lisi o fanua faaleaganuu ona o mafuaaga nei. Muamua, o fanua faaleaganuu o le tofi mai le Atua. Lua, o se vaaiga i le Tulafono fou o fanua faaleaganuu ma ona aafiaga. Tolu, o aafiaga ogaoga o le siosiomaga o i ai fanua faaleaganuu. Ioe, o Samoa, o le tasi lenei o ana measina e faapelepele i ai, o ona eleele faaleaganuu. E le pei Samoa o nisi atunuu o le lalolagi, e leai ni ona minerale e maua mai le eleele e pei o le koale, suauu, aura ma isi. A o lona eleele le talitonuga o le Samoa, o lona lea faasinomaga, o le ola, o le tamaoaiga, o le tofi mai le Atua. E tusa ai ma faamaumauga a Tupua Tamasese Efi i le Samoa Times 18 Oketopa 2017, o lo o ia faamanatu mai ai le tele o le taua o le sootaga o le fanua o le Samoa ma le tagata. O le, o le eleele, e le gata ina faasino le eleele savalia ai le tagata, ae toto ai ia faaeleeleaga, ae faasino foi i le toto o le tagata. O le fanua, e faasino i le afuafu se i tulou, o lo o afei ai le pepe faatoa fanau mai, toe faasino i le fanua po o le eleele. O le pine faamau o le faamatalaga, a fanau le tagata, ona vavae lea o le pute o le pepe ma ave le fanua o le tina e tanu i le eleele. E pei lava o tala o le foafoaga o lo o faamauina i le Kenese, na faia e le Atua le tagata i le palapala, Ma toe iu foi le palapala pe a mavae le ola. Le sootaga lea o le tagata ma le siosiomaga na faia e le Atua. O se sootaga e tele lona taua ma lona aoga. O lou ma lou tofi. E faalagolago le siosiomaga i le tagata, e faalagolago foi le tagata i le siosiomaga. O le ala tonu lea e mafua ai ona taua eleele ma fanua, o lo tatou tofi. E tatau ona tatou aputiputi ma faapelepele ai aua tupulaga o fai ae. O le fesili, aisea e faaigoa ai e matua o latou fanau i nisi o igoa o eleele ma tulaga maota, po o laoa foi o aiga e faasino i ai? O le tali, o le pine lena o le sootaga o le tagata ma le fanua e faasino i ai, aua o lona faasinomaga, o lona tofi. E le gata i lea, a o le tele o fanua ma eleele i nuu ma afioaga e igoa ma uiga ona o ni mea na tutupu ai. Faataitaiga o Tanumalala, e faamanatu ai le eleele na tanu ai le pute o Tamalelagi. O le malae o le ma e faamanatu ai le mama o le autau a e Sasae, ina ua iloa e le o se alii o lo latou tau, a o le tamaitai. Taua lena o eleele ma fanua o Samoa, e le gata o le tofi ma le faasinomaga, ae faamanatu mai ai mea na tutupu i aso ua mavae. Afai e afaina le fanua, ua afaina le tagata. Fogatuli. E le sala upu mai anamua, o le fanua ma lona tapu a fanua. O lona uiga, so o se fanua lava e i ai ona tapu. A soli, e i ai ona tua patatua. E le o po foi malae i le tele ma le anoanoai o faafitauli tutupu mai totonu o aiga, o nuu ma afioaga, ona o le soli o tapu a fanua. Aua a sese le tuugamau, e faasoesa le aitu. Ou te fia talanoa la e faamalamalama le Tulafono na faataoto e le Malo mo le puipuiga o fanua faaleaganuu. I lalo o le Mataupu 101 o le Tulafono Faavae o Fanua Faaleaganuu, e tolu ituaiga eleele taua o eleele tau Samoa. O eleele faaleaganuu, o eleele tau le Malo, ma eleele umia saoloto. O faamaumauga a le Matagaluega o le Siosiomaga ma Punaoa Faalenatura 2017, o eleele faaleaganuu e tusa ma le 81% po o le 568,481.53 eka le tele. E mai le 81% o ia fanua faaleaganuu, e 1.5% o eleele o lo o faaaogaina i luga o le lisi, po o le 8,532.62 eka le tele. E faatauvaa le vaai i le fuainumera, ae le itiiti nei eleele ma fanua ua tuuina atu mo le lisi. Vaega 102 o le Tulafono, e le mafai e se tagata ona faatauina pe faaliliuina ese ia fanua faaleaganuu, pe faaaogaina foi e mokesi pe totogi ai se aitalafu. Manino lea le faavae e le tatau ai so o se tagata ona lisiina fanua faaleaganuu. Le alafua lea e talitonu tuaa mavae e manuia ai tagatanuu o Samoa ma e le puleesea ai. Seiavagana le vaega 102(2) o le Tulafono ua mafai ai ona lisiina fanua faaleaganuu. O le vaega lea o le Tulafono ua tele ai fetusiaiga ma faatalatalanoaga ona o le taumafai lava o tagata Samoa ia malu pea le fanua faaleaganuu i lalo o lona faavae. Fogatuli, o le a le faamoemoe o le lisiina o fanua faaleaganuu? Tasi lava le tali, o le naunau i le tupe. Se o tupe maua mai le lisiina o fanua e mafai ona taua o tupe maua fua. E le manogi se ai, a o tupe maua mai le galueaiina o lou lava fanua, a, se e suamalie le tofo. Aisea? Leaga o tupe maua mai ou lava lima. Ioe, Fogatuli si ou uso, aemaise o nai ou tuafafine, ua e le fia faitofi le tofi na foai mai e le Atua e te ola saoloto ai. Aua ne i galo, o tatou o tagata o le eleele. Ioe, manumanu i ou eleele, o lou tofi mai le Atua. Matou te tali tetee atu pea, e le o se faiga tatau le lisi o fanua faaleaganuu. Faafetai. Se mai se patipati tele, mai se patipati, lena ua, o le asa lena ua i ai le finauga, le mautonu po o le a tonu lava le tulaga e i ai le autu. Tatalo, lea ua e faafofoga i le folasaga a Nifo, o le a sou finagalo? E te tumau lava o se faiga tatau? Faafetai mo le avanoa. O lea ua saunoa mai le Taitai o le Itu Tetee ma faapea mai, o le laueleele o tatou tofi, ioe, o le tofi. O le laueleele o tatou tofi, ae le i aumaia e teuteu, leai. A faapefea ona outou fai mai o le tofi? Se i silasila i magaala ua na o togavao, ua na o, ua le amanaia le tofi. Ua e saunoa foi ma faapea, o eleele e i ai o latou tapuafanua. Ioe, e le suia ai tapuafanua pe a lisiina fanua. Afai lava e te silafia o le tapuafanua lea o lou lava fanua, e mafai lava ona ave i aiaiga o le lisi. E i ai aiaiga o le lisi. A soli, a soli aiaiga ia, ona toe faafoi mai lea o le fanua. Ae o le manatu lona tolu, o le lisiina o fanua faaleaganuu, o le isi lea alagatupe lelei mo le tamaoaiga o Samoa. O faamaumauga a le Matagaluega o Punaoa ma le Siosiomaga, na o le 2% fanua faaleaganuu ua lisiina atu. Ae pe tusa ma le 30 pe 40% o fanua faaleaganuu e le o galueaiina. A faapea la e lisi atu nei fanua i nisi tagata po o ni kamupani mai fafo, o se alagatupe lelei tele lea mo le tamaoaiga o Samoa, aua o Samoa, e le tele ni ona punaoa faalenatura. O le faamoemoega autu o ana tupe maua, o oloa faatau atu i fafo po o exports, o tagata tafafao mai, tourist, ma tupe faamomoli mai i aiga i fafo, remittances. O lona uiga, o le a siitia le tamaoaiga o Samoa pe a tele fanua faaleaganuu e lisiina atu. Manatu e fa, o le lisiina atu o fanua faaleaganuu, ua mautinoa ai le tele o tamaoaiga o punaoa faalenatura sa natia, lea ua tatou aeae ai. Faataitaiga muamua, tele fanua faaleaganuu sa lisiina e le Malo i aso ua mavae, mai nuu ma itumalo eseese, ma o lo o faaauau pea i le vaitaimi nei. O nei fanua, sa lisiina ina ua mautinoa e ala i suesuega, o lo o maua mai ai le manava o le eleele le suāvai mamā e ola ai le tagata soifua, pei o le tatou mau tauave, o le vai o le ola, water is life. Le tamaoaiga lea sa natia, sa tatou le iloa ma sa le faaaogaina foi. Ae ana le faamatuuina atu i e ua i ai tomai faapitoa i nei punaoa faalenatura, se manu e natia ai lava. A lele ua soo Samoa i le vai mamā mai le eleele. A o lea foi o lo o totogi lava fanua o lo o lisiina ai mo nei pamuvai. Faataitaiga lona lua, e i ai foi fanua ua lisiina ina ua suesueina foi e nisi o konekarate, o lo o maua i ai le maa lelei mo le asuemu. E le gata mo le fausiaina o maota ma laoa, a o lea foi ua laulelei ai auala tetele ma auala galue. Ua i ai ia fanua ua faatuina ai masini vili maa, ma ua siitia ai foi ma totogi o nei lisi. Ua faigofie feoaiga, ae ua faaaoga tatau ai foi ma nei minerale sa tatou manatu e leai se isi faiga e toe aoga i ai. A o lea ua malolosi ai le fausiaina o fale, lelei ai auala, manuia ai konekarate, ae silisili ona selesele ma le fiafia aiga i sosia eseese mai o latou lava fanua. E i ai nisi o aiga ua ofo fua i ai e nisi o konekarate se taavale fou po o se fale fou. Peiseai o se ponesi pe a maea aiaiga ma toe faafoi fanua ina ua maea le lisi. Faataitaiga e tolu, e i ai foi afioaga ua latou lisi atu o latou fanua faaleaganuu i nisi o Matagaluega a le Malo ma nisi o Faalapotopotoga faava-o-Malo. E le gata e faasao ai le vaomatua, ae aemaise lava o laau e gaosi ai le laupapa ma isi oloa faapena. Ae e faasao ai foi ma meaola po o manufelelei. O lo latou talitonuga, o nei faasao laau toto, e le gata e fesoasoani malosi i suiga o le tau ua aafia ai le lalolagi, a o lumanai foi ia mo le atunuu mo a taeao. Tasi lea itu lelei o nei lisi, e le mo manuia na o le taimi nei, ae o le silasila mamao mo manuia faaauau, ina ia le motusia pea le gafa fesootai o le tagata ma le siosiomaga. O lona uiga, e le na o tupe e faataua i le vaega lea sa taua, a o lea foi ua aliae ai ma tamaoaiga sa natia, lea ua tatou aeae ai. O le manatu e lima, o le lisiina atu o fanua faaleaganuu, o se fesoasoani e faateleina ai taumafa e tali atu ai i le mativa. O le anavatau a le FAO po o le Food Agriculture Organisation, ia faateleina taumafa i le lalolagi, e foia ai le mativa ma le fiaai. E le matua tele fatoaga i Samoa i ana, i ana, e le matua tele taumafa i Samoa i ana fatoaga. O le mafuaaga, e le toatele tagata galulue, ae o lo o tele ma anoanoai fanua faaleaganuu e le o galueaiina. Afai e lisi atu fanua nei i ni kamupani po o ni faifatoaga mai fafo latou te galulue i ia fanua, o le a faateleina taumafa. E le gata mo Samoa, ae mafai ona faatau atu i atunuu o lo o latou manaomia. O le ala lea sa taua, e faatumau ai pea lo matou lagolago, o se tue tatau le lisi atu o fanua faaleaganuu. Faafetai mo le avanoa. Ia se aumai se patipati tele Apia. Tainoino, vaai atu o lena e vaovaogata mai lou sa. Ia aumaia sou finagalo i le tatou autu. Faafetai mo lou avanoa. Fogatuli, ua e taua le togavaoa o le fanua. O ia te faamoemoe i le lisi e omai e faamama lou fanua, galuega na oe e ona le vaafagota, faamama lou fanua. Te faamoemoe i tupe mai fafo e te ola ai, alu e galue i sisina lou afu. Ou te fia talanoa muamua i teuteuga o le Tulafono o le Resitalaina o Fanua ma Suafa, po o le LATIRO 2008. Lea foi na lagalaga ai manatu o tagata Samoa. Ua mafai ona lisiina lou fanua faaleaganuu e nonofo ai nisi tagata, pe faatino ai se pisinisi i luga, pe faamau ai se nonogatupe i le faletupe. O lena lisi, ua lavea atu ai ma le Minisita o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga i le sainia o pepa o le lisi lea. O le vala lea o le Tulafono i le saini o le Minisita na tele ai lagona ma manatu o tagata na faaalia i lea mataupu. Silasila i le lafiaga o le lisiina atu o fanua faaleaganuu, faataitaiga, o le lisi o le a faatuina ai se pisinisi. E le mafai ona totogi sao atu ia te oe le tupe o le fanua o lo o lisi, e ui o oe moni e ona le fanua. E totogi e le tagata e ana le lisi i le Malo, ona sau lea o le tagata e ona le fanua ma saini atu le tupe o le lisi i le Malo, ae tipi ese le komisi a le Malo. O le fesili, o le lisi a oe ae maua ai le tupe a le Malo? Fanua o oe ae saini ai le Minisita? O le polokalame o tagata Pasefika i le aso 28 Iulai 2018 na faatalatalanoa ai matai o le aiga e ana le fanua o lo o tu ai le faletalimalo o le Return to Paradise. Ua savali i le 9 masina talu ona le toe totogia le lisi. Faatoa iloa mulimuli ane o lo o saini ai le Minisita o Eleele. Na lagona le faanoanoa o le aiga ma faaiu le talanoaga i le faapea mai o le malu e sili loa le aveese o le lisi ae toe faafoi mai lo latou fanua. Fogatuli, lele ua ofi mai faiga faapolokiki i ota fanua faaleaganuu. O lena ua i ai le malosiaga o le Minisita na te fai ai faaiuga i le fanua i le lumanai e aunoa ma le fesootai i le ana le fanua. Matau mai la oe, a alu alu maliu le sao, o lona uiga, e leai se malosiaga o le aiga potopoto i le fanua ua na o le Minisita o lo o saini. Fai mai le faauigaina o le saini a le Minisita, fai ma faamalumalu i le lisi. E te talitonu i lea tulaga? O le isi vaega e tatau ona silafia, na o le pau lena o le teuteuga o le Tulafono o lo o i le lisi, peitai e le o aumai ai se lafoga i luga o le lisiina o fanua. Ae o le upu mautinoa, e tatau ona i ai le lafoga. E iu ina manu ae i luga, e ese le komisi, ese le lafoga, ma nisi faafitauli aliae mai pe a oo ina faatino le Tulafono. Silasila i le aafiaga o le lisiina o fanua faaleaganuu. Ou te tautala ma le faaaloalo, ua fai mai le Tulafono, ua pulea o le sao o le aiga e nafa ma le sainia o le lisi. Talofa e Fogatuli, ua pulea mai e le Malo le faataotoga o aiga Samoa. O le tiute lava o le sao, o le vaaiga o measina a le aiga, ae le o le saini o se lisi. E moni e maua le tupe, ae ua aumai e le Malo le fevaevaea'i i totonu o aiga. E oo lava i le faasoaina o tupe o le lisi, o le faamasinoga foi le tali, pe a le amiotonu le sao i lana faasoa. E le gata i lea, o le lisiina atu o fanua faaleaganuu, o le a faaitiitia ai le aoga o le sao i totonu o aiga. O le a le toe i ai sona tiute e masani ai i le aganuu. O ai o le aiga e moomia se fanua e nofo ma atiae ai, o le tiute lena o le sao. O a fanua o le a avatu i le aiga pe a tagi mai, o lea ua ave atoa e lisi fanua. Ua mautinoa ua utiuti le eleele e nonofo ai le aiga. O le upu masani nei ona po, ua Samoa laalaa, e le o toe tumau. Ua tupu tele toala a fanau a tagata Samoa, a ua le ofi fanua e nonofo ai, ona ua mua ona ave le faamuamua i le lisi. Fogatuli, se i seu le manu ae tagai i le galu. Faafetai i le Malo mo lana poloketi i le miliona ua alalaga ai le atunuu. Atonu o le a faaitiitia ai i latou e o i galuega faavaitaimi, ae o ifo e galueaiina le laueleele, aua ua amata ona matananana tagata pei o outou Fogatuli, mananao e maua filemu le tupe, a o lena o lo o tanumia le sosia ma le tamaoaiga i o laufanua. Ua fai mai nisi, o le tele o fanua faaleaganuu o Samoa e le o faaaogaina. E le sese lea manatu. Ae manatua, e tasi, e tusa lava pe le o faaaogaina, o lo o saogalemu le fanua. Afai foi o se fanua ua leva ona faaaoga, e lelei ona faavaoa e toe faaaoga atu i le lumanai o lo o lelei ma tamaoaiga le palapala. O e silafia, o Samoa e maualuga i le tausia o le va fealoaloai. O le tele lava o lisi ua tuanai sa faatino i le va fealoaloai, ae sau ai tua ma aafiaga. Faataitaiga, o fanua sa faatu ai faleoloa o pipi i nuu ma afioaga. E uma ane le lisi, ua le toe foi fanua i aiga e ana eleele, a ua avea ma eleele umia saoloto. Tautala ma le faaaloalo le faleoloa o pipi sa tu i le matou nuu. E toe saili atu le lisi ina ua uma le faleoloa, ua avea ma eleele umia saoloto. Fogatuli, e te silafia e i ai le mea e tau o le lisi faalua po o le double lease. Faataitaiga, a lisi lou fanua, e mafai e le tagata o le a umia le fanua ona fai sana galuega ma faatu sana pisinisi, ona ia toe lisiina atu lea e lisi e nisi tagata. Faataitaiga, o faletalimalo o lo o lisiina i fanua o le Malo i Asau, toe lisi atu e pule o faletalimalo e faatu ai le faletupe ma fai ai le faleoloa o Saina, ona maua ai lea o le tupe e sili atu nai lo le tupe o lo o totogi atu ia te oe. Ua e iloa la le leaga o le lisi. Ia teufatu i lou loto Fogatuli. A talanoa loa i mea tau eleele, o mea ia tau faasinomaga o tagatanuu. A faoa fanua faaleaganuu, mavae atu outou, ae o fea a tua i ai tou fanau ma tupulaga lalovaoa o Fogatuli? Tau lava ina ou faapea atu, ia uumau a ta measina. E le se faiga tatau le lisi o fanua faaleaganuu. Ma lou faaaloalo, faafetai. Ia, aemaise patipati tele le aofia. Saili, ia, tulai mai e aumaia lou finagalo. O lea ua e faafofoga ia Tainoino. O le a sou finagalo i le tatou autu? Faafetai mo le avanoa. Sataua, o le lisiina o fanua faaleaganuu, E le na o le sao e faia faaiuga. O le maliega lea e fai faatasi e le aiga potopoto. Faalogo mai la outou. Manatu e ono, o le lisiina atu o fanua faaleaganuu, o se auala filemu ma faigofie mo tupe maua a aiga po o family income. Faataitaiga muamua, ua le mataofia le gasolosolo mai pea o faipisinisi mai fafo i totonu o Samoa, ma ua molimauina le tele o fanua faaleaganuu ua lisiina mo pisinisi po o faleoloa. Ua le toe i ai se popole vale, aua na o le saofai lava ma saini le siaki o le lisi, pe masina pe tausaga foi. O isi aki, o lo o fesoasoani malosi i isi tau atinaega o le aiga, aua e mafai ona faalelei fale e nonofo ai, ia pe faaputuputu foi mo se taavale po o se pisinisi a le aiga, pe faaauau ai foi ona galueaiina isi vaega o le fanua o lo o faaaoga i faatoaga ma lafumanu. Ma e le gata foi ina maua i se auala filemu ma faigofie, ae o lo o fetaliai pea vaega eseese o nei fanua mo le manuia ma le lumanai au i luma o se aiga. Faataitaiga e lua, o tupe foi e maua, o tupe foi e maua a aiga, e limataumatau i ai mea fai a aiga, nuu ma mea fai atinae i le ekalesia. Afai foi la e lelei ona teuina nei faamanuiaga i totonu o se tusitupe faapitoa or long term savings, e mautinoa lava le toomaga lea o se aiga i taimi o faalavelave tetele ma faalavelave tupu faafuasei faalotoifale. E le toe i ai ni saofaga tau tupe e faia. E le toe faamoemoe i ni loans aua e i ai tului na e tou te iloa. E le toe faamoemoe tele foi i tama fanau o le atunuu i fafo, aua o lea ua i ai faatasi lo latou sao i savings nei. Faataitaiga e tolu, o nei foi tupe maua a aiga, e tua uma i ai tagata taitoatasi o le aiga mo ona ia lava manaoga faafuasei, aua e mafai ona toe faatumu mulimuli ane. E tusa ni aiaiga ua uma ona faataoto lelei, ma e leai se toe fealuai solo i aiga e sue se tupe aitalafu, leaga ua soli ai le va tapuia. Ua oo lava i auauna a le Atua, ua sosofa lava i suegatupe. A se faapolopolo lea mai fanua lisi, e foia ma fofo ai ia faafitauli. Faataitaiga e fa, o tupe foi o ia lisi, o lo o fesoasoani malosi i le faaaogaina o fanau, aemaise lava pe a ausia aoga maualuluga, kolisi ma iunivesite. E le taugofie pili aoga i iunivesite, ae ua le tutusa foi le atinae popo ma koko, ma o le isi lea fesoasoani malosi e toomaga i ai matua mo nai fanau. Manatu e fitu, o le lisiina atu o fanua faaleaganuu, o le isi lea auala e toe maopoopo ma fealofani ai aiga, a o se avanoa tutusa foi mo sui uma o le aiga. O tatou fanua faaleaganuu, o tatou tofia na tuutuulima mai e o tatou tuaa ua mavae. E aia tutusa i ai suli uma o le aiga, latou te malamalama foi i tuaoi ma le tetele o nei fanua. Peitai i lenei vaitau, ua toatele o saili manuia i isi atunuu, ae peiseai ua lafuai nei fanua, ae o lo o taoto i totonu le anoano o tamaoaiga o le Atua. O le ala lea e le mafai ai ona pulea e se toatasi po o ni tagata o se aiga. Faataitaiga muamua, afai o le a ioeina se fanua o le a lisi, tasi lea auala matagofie e toe faamaopoopo ma fealofani ai aiga. Pe limavaivai, pe maumea, pe le aloaia, pe taualoa, pe matua, pe talavou foi, e tatau lava ona lagona sona leo, soalaupule ma le autasiga o le lisi, ia ma le tufatufaina o nei faamanuiaga e maua mai ai. Faataitaiga e lua, o le fealofaniga o le aiga, e ala lea i le ioe ma sainilima faatasi pe tufatufa tutusa faamanuiaga lisi, ia pe fuafua foi e fai faatasi ai se aseta ma toe iloilo pe siitia ai nisi pasene mai lea iloiloga. Po o le a foi le umi e lisiina ai, o le mea taua, o le avanoa lelei lea ua toe mafuta faatasi ai ma fefaasoaai, faatumauina ai foi le nofo lelei ma le nofo fealofani o aiga. Faataitaiga e tolu, o le isi itu lelei o le lisi, manino ai tuaoi o fanua, taofia ai le sii tuaoi, taofia ai le tusitusilima ma le faasinosinomia e pei ona i ai nei ona po, aua ua tutupu fevesiaiga ma masei. Tele foi soifua ua afaina ai, leaga fanua faaleaganuu o tofi tuufaasolo a aiga. O le ala lea sa tau ma faamautu ai pea lo matou ioe, aua e toe maopoopo ma fealofani ai aiga. Ma lou faaaloalo lava faafetai. Ia se i aumai se patipati tele. Logotusi lea e saunoa mai saili, lisi lou fanua ae aua le toe logo leaga e i ai le interest. O le a sou finagalo? Ia, faamalo le saunoa. E muamua lava ona ou fia tali atu. Faafetai lava i le sui usufono lona lua ua ia folasia mai tulaga taua o ta siosiomaga ma o ta fanua. E le o le ala lea e ala ai ona matou tetee atu i le lisiina o ta eleele, ia, mo le sui usufono lona tolu. Mai lava le sui muamua e tau lava le sui lona tolu, faamamafa lava le tamaoaiga mea tau tupe. Na ona ou fautua atu lava Fogatuli, o le tupe o le faapogai lea o mea leaga uma. E faatumauina pea le tetee atu Fogatuli i sou taofi o faaalia o le lisiina o fanua ma eleele tau Samoa. Fogatuli, o e silafiaina le tele o fanua faaleaganuu e aofia ai lo ta vaomatua le forest, ae tulaga ese ai Samoa i meaola eseese ma ala atoatoa ituaiga laau o lo o maua ai mai atumotu o le Polenisia. Mo lou silafia Fogatuli, o le faataotoga lava ia o fanua faaleaganuu e amata mai le sami e oo i le tuasivi. Fai mai Fiu Mataese o le sui o le OSI, Siosiomaga Society Incorporated, o lea ua maea ona fuaina e le Malo tuamaota ma tualaoa o aiga, ona tutui lea i ai o pine. O pine na e faagata ai fanua o aiga, ae o tua atu o pine nei, o le a mafai ona pulea e le Malo seia oo i le tuasivi. E ui ina i ai se taimi o le lumanai e pei ai tatou a Niu Sila ma isi atunuu, faatau lou falemotu ae totogi lava le fanua, leaga o le mea totino a le Malo. Se i toe tagai ane Fogatuli i le matautia o ia aafiaga. Ioe, a aafia eleele faaleaganuu, ua leai se aganuu, ua leai se faamatai. Se a le aoga o le pule a le matai, a o lea ua resitala lou fanua i le tagata ese? Silasila i lau aganuu pe a maliu se faiava po o se nofotane i le aiga o lana fanau, e ave le ie e ufi ai le eleele. Le aganuu manaia e tiu ai le Samoa, leaga e susua ai upu a failauga, e sala le pu o le eleele o le aiga. Aisea? Leaga ua mutia le ala, a o le tautua a le tamaloa, ua afu le aiga lenei. Pe tatou te toe lagonaina na upu pe a avea e le tagata ese le fanua ma lisi ae galo ai le ta aganuu. Fogatuli, ou te tautino atu, e le aoga se lisi i Samoa, ona o tagata e alolofa. E faanoi mai le isi aiga i le tou fanua e fai ai sana pupu talo. A uma lava e toe faafoi atu lou fanua. O e silafiaina, e au le malosi o le pupu talo lena i le 20 tausaga. Pe tatou te toe tua foi la i le faamasinoga ina ia mafai ona toe faafoi mai lena ogaeleele. Fogatuli, o le taimi lava e lisi ai ou eleele faaleaganuu, ua taua o le mea totino a le tagata o lo o resitala ai le lisi. E le popole la le tagata lena i le eleele, pe na te tausia lelei i lea taimi umi o le a lisi ai. E pau lava le agaga o lo o tulimatai e le tagata o lo o lisiina, ia uma ane le lisi sikuea le eleele. E le popole foi po o a ni vailaau na te faaaogaina e faalelei ai lana atinae, ae aafia le eleele i se taimi umi. E uma ane tausaga o le lisi, ua matua faaleagaina ma mativa le eleele, afaina le tele o alagaoa faalenatura o lo o sapi ma faamemelo ai Samoa, tatuina i lalo laau, faaleagaina ai alagaoa e sili ona e moomia i lou soifua. Faaleagaina le tamaoaiga ma le sapalaina o le okesene, oxygen, o lo o tatou manavaina. E le mafai e le faipisinisi po o tupe ona faatinoina, aua e leai se isi e sili atu i le ona le fuafuaga. Faaleagaina alagaoa e tapueina ai ma faasoaina atu magavai eseese le suavai i le eleele, aua lea ua e fai mai, o le vai o le ola. Ae a le malosiaga tau eletise i o outou maota ma laoa? Molimau Fiu Mataese i le faatalanoaga TV aso 10 o Me 2018, o punavai o eleele faaleaganuu, pei o le vaitafe o Sili. Taua e le Malo e pulea e le Malo, ma ua uma ona tuuina i lalo o Tulafono. Tele feutagaiga i le va o le Malo ma le nuu, tele tupe o faameaalofa, ma e oo mai le aso, e fiu e taumafai, e le maluelue Sili i lo latou vaitafe. Aisea? Ona o le finau a le tagata e moni le alofa i ona eleele faaleaganuu. Faaitiitia puipuiga, faatamaia le faamamaina ma le faafouina o vailaau o lo o filogia e le ea, chemical pollutants, ona o galuega a le tagata. Ae a le faatamai ai o puipuiga o lagi soifua, talafaasolopito, faama afaso, a o pine faamau i le tau o tausaga ua mavae ma toega o talafaasolopito, archaeological remains, a lo ta atunuu. O le vaega sili ona afaina lautele le lalolagi, o le tulaga i le lisiina o fanua ma pule saunoa ai le faipisinisi, aua o le a matua faaleagaina ai le totonugalemu i le tetee atu i suiga pagatia o le tau, climate change. O gaoioiga ma aafiaga o le a tatala ai le faitotoa i kasa ona e siosiomaga, faatelevave ma faatupulaia ai kasa ona e le fale Vela Greenhouse, afaina le afuafu o lo o puipui ai ma tali atu i le ogaoga ave malolosi o le la ua molimauina e mala faalenatura ae a faamai ua fesoaina ma poia ai lenei vaitau. Sau ina ou faapea atu Fogatuli, na ua e talanoa mai ia Napota, tumau le faatuatua Napota ma lona talitonuga ina ia aua ne i faoa le tofi o lona aiga. Fogatuli, aua le avagagofie le tofa e mafaufau i le lumanai o lou aiga. Molimau le tusi Nehemia e 5 ma le faamanatu mai e le matua o le Aso Lua i lau tusi faitau aso, o le aiatatau i fanua, o le aiatatau lea i le ola. Faaaloalo lava, faafetai. Se mai se patipati tele. Se patipati tele le paia o le aofia. Faafetai, ia, o lou avanoa lenei o lea ua e faafofoga i sui usufono e tolu. Ia, po o i ai se vaega e te fia saunoa ai, ia ma aumai se aotelega o lo outou finagalo. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai mo le avanoa. Sataua, o le fanua ma lona tapuafanua e sao. E ala ona faasoesa le aitu, ona e le o malie le aiga. Manatua foi o le lisiina o fanua o le maliega a le sao ma le aiga atoa. E le na o le sao e faia ni tonu o ni aiga. Aisea la e togavao ai fanua faaleaganuu pe afai o lena? Mo le tou silafia, o fanua ia e lisiina, o fanua e le o galueaiina. E leai se isi e sau lisi lou fanua a o la e te nofo i lou fanua. Leai, o fanua ia e lisi o la e le o galueaiina. O le lisiina o fanua lea tou te taua fai mai o le sao. Mo le silafia, e fai le maliega e mafua ai ona lisi le fanua. O le maliega lea, o le sao ma le aiga atoa e le na o le sao. Afai la na sola ia pipi ae le totogia le lisi, mafua mai e le i lelei ona fai le soalaupulega po o le maliega i le lisi lea. Lona uiga na o le sao lena na faia le maliega i le lisi lena. Talofa e la Sataua, e ala ona lisi fanua ina ia faaaogaina pe galueaiina. Mo le silafia, o fanua ia e lisi, o fanua e le o galueaiina, ma e le na o a, pisinisi foi o lo o fai ai, o lea e fai ai fatuaga mo le silafia. O le umi e lisi ai se fanua, 20 agai i le 30 tausaga, e leai se fanua e umi atu pe olaga atoa. Ia, o le aotelega o matou manatu, e tumau pea lo matou lagolago, o se mea tatau le lisiina atu o fanua faaleaganuu. Faafetai i le Atua i ana faamanuiaga o le eleele ua foai mai e fai mo tatou faasinomaga. Faafetai i tuaa ua mavae i le tofa ma le faautaga loloto na faataoto ai faavae o Samoa ma Tulafono e puipuia ai le lisiina atu o fanua faaleaganuu. E le toe faia se suesuega po o se mea tatau le lisi o fanua pe leai, aua o le mea mautinoa ua uma ona pasia le Tulafono e lisi ai fanua faaleaganuu. Ua inu malie foi tagata ua lisi o latou fanua faaleaganuu i faamanuiaga. E le gata o le tamaoaiga o tupe o lisi, a ua laulelei ma matagofie o latou fanua. Ua maopoopo ma fealofani aiga ina ua malilie e lisi fanua ma faaaoga tatau tupe o lisi, aemaise foi o manuia mo Samoa atoa. O lona tamaoaiga e ala i lafoga o lisi, o tagata tafafao maimoa mai fafo, o lona siosiomaga ma le tali atu i faafitauli o le suiga o le tau. O le talitonuga masani, o lou laueleele o lou ola ma lou manuia. O le lisiina o fanua faaleaganuu o se masini fai tupe, money making mo Samoa ma ona tagata. Faafetai mo le avanoa. Ia, se i patipati tele. Lea ua taualuga mai le taumafaiga a le EFKS Fogatuli. Ia, lafo atu ia Nifo, autele mai outou finagalo. Fogatuli, e manatu le autalavou a Sataua, o lou ioeina o le lisi o fanua faaleaganuu, o lou le alofa moni lena i alo ma fanau faiae o Samoa. O le fausiaina ma le pasiaina o le Tulafono e lisi fanua faaleaganuu, e manatu le autalavou o Sataua, ua oia ai le faavae o le Malo o Samoa. O le faavae na folasia e nai tuaa ma matua ua mavae, ae taui malu e le alofa faale-Atua. Le faavae lava lea ua lotolotoi ai le loto fefaamagaloai ma mulumulu aufoe faatasi, ae ua le o le fefulituaai ma le soona losilosi naua. O lea faavae, e tu faasolo faafuata manuia o Samoa pe a tumau ai. O le mea lea ou te faapea atu ai, sau ia oe le tuafafine, tuu ia lou finau vale e lisi ou eleele, ae toe finau le mea sa e pologa ai. Ia manatua Fogatuli, o oe lava o le molimau ola o le leaga o lenei mea o le lisi, lea na aafia ai ou eleele. Na se manu si faifeau ma nai toeaiina na soifua lena vaitaimi, na o latou finauina le toe faafoi mai ou eleele faaleaganuu. Na momoe i le vao e fai le faatoaga, tau le koko ma faatau le popo ina ia mafai ona toe faafoi mai ou eleele faaleaganuu. Fai mai se tasi o matai o le tou afioaga sa faatalatalanoaina, ua fai ma pine faamau si afafine o le faifeau o Moevao ma se vaega o le eleele na to e faamanatu ai le tautua. O le mea lea si ou tuafafine Fogatuli, sau ia tatou tutū faatasi, tetee atu le leaga o lenei mea o le lisiina atu o ta fanua faaleaganuu. Ne i e matau le tupe, ae ama ai lau silasila i le maopoopoga o aiga, nuu aemaise o itumalo. E leai se aoga e maua ai le tupe mai le lisiina o ou fanua, ae maumau ai lou tofi, ma sofa ai le fa i le vatapuia ma le va fealoaloai, fetotoai ai aiga. Ua toe molitu lava e le tuagane le tuafafine i le faamasinoga. Aisea? Ona ua le lelei le faasoaina ma le vaevaeina o tupe o le lisi. I le ma lenei, Ma se i o ta soalaupule fogatuli, po o le a se fofo e faatumauina ai le matagofie o ta fanua faaleaganuu. O le agaga moni e tautala ma le ava tele. A toe maua se avanoa e toe talanoaina ai lenei Tulafono, o le fautuaga o le Malo, e le o lelei le faatinoina o faatalatalanoaga i le taua o fanua faaleaganuu. Sa tatau ona o i tua o nuu taitasi, faalapotopotoga ma aiga, se i aumai ni finagalo o le atunuu. Aua ou te fai atu, a matua malamalama tagata Samoa i le Tulafono ma aafiaga i le lisiina atu o fanua faaleaganuu i ona itu lelei ma itu le lelei, o i ina e mautu ai le talitonuga o tagata Samoa i le taua o ana measina. Po o le tatalo i le Malo ua tulai mai nei, aua o lea ua maua le 2/3 o sui faipule, atonu e suia ma toe teuteu ai Tulafono ina ia taoto i sona taunuuga, ina ia ola fiafia manuia Samoa i le lumanai. Fogatuli, fai mai le pese a le EFKS, Lou nuu e o Samoa, e pele oe i le agaga, e itiiti oe ma faatauvaa, ae mamalu ona o lou faavae. Faavae i le Atua Samoa. Manumanu i lo ta tofi, o le ta faasinomaga mai le Atua, aua ne i lisiina o ta fanua faaleaganuu. Soifua. Ia se respect tele. E le faigofie le galuega a Faamasino ina ua mafatotoga le faasoa a tupulaga talavou na lua, aemaise o le tapenaga. Lea ua faafofoga maua Samoa, Samoa nei so o se tafa o le kelope aemaise o tupulaga talavou. E le o manatu ia o le tatou polokalame po o le soifuaga lea o lo o ola ai autalavou na lua, po o la. Ae ona o le tatou autu, lea ua finau ai ia le itu tetee ma le itu lagolago. Atonu e taua, e i ai le feau e toe faaosofia ai moealuaga, e le gata i e ua tulai mai, aemaise foi o le agaiga i le lumanai, aemaise o le tausia manuina o tatou fanua faaleaganuu. Atonu e taua, fai lea ma faaoso ia aua lo tatou atunuu ma le agai atu i le lumanai. Se atu le laulau a Faamasino, lau susuga i le Faafeagaiga, aemaise foi le laulau a Faamasino, ia aemaise outou finagalo, o ai o Fogatuli ma Sataua, la atu le isi laasaga, ia aemaise a outou fesoasoani e toe matimati ai le tapenaga mo le agai atu i le sailiga siamupini. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai mo le avanoa lau susuga i le fofoga o le polokalame. Faafetai foi mo le mo au e lua e tusa ma le faafinauga i lenei taeao. Ia, le faafofoga maua a le atunuu, ia o lo o maimoa mai i lenei polokalame. Muamua e momoli le agaga faafetai i au e lua, faafetai e manaia ia tapenaga lelei saunia ia itu e lua i le finauga i lenei taeao. E tasi lau tasi le mea ou te fia fesoasoani ai, o lea i ou luma i i le ata o le Tulafono lea o le a fai ai nei le finauga, lea e finau ai le itu lagolago, ia po o le teuteuga o le Tulafono Toe Teuteu. A o lou faanoanoaga, ia mo le itu lea sa finauina le lagolago e lisi fanua, sa tatau ona aumai ni references i totonu o le pepa lea na aumai. Aumai vaega o totonu o le Tulafono o lea e mafua ai ona mapo la outou lagolago, leaga o le ki lea o la outou finauga. Ia ae peitai ane, ia e pei e tele lava ina generalize ia mafaufauga, e ui o la e lelei, e lelei mafaufauga ia na outou finauina. Ae ona o le mataupu o lea e i ai lona Tulafono, ia lea la ua faigofie ona tali e le itu lea ia le vaega lea sa outou finau mai ai, ona leaga e le o mau, o le aa lea o la outou finauga lea i totonu o le Tulafono lea. E aumai sao lava le vaega o lea e faamautuina ai la outou mau. Ia ae leaga le tou aumaia e faitau e le Faamasino le Tulafono ae o lea tou te le o finauina le vaega o le Tulafono lea e mafai ona faamalosi ai la outou finauga. Ia, o le fesoasoani lena. Afai e aumai ni faamaumauga e... Ia, e manaia le vaega lea, o lea lava sa, lea e i ai references a tagata ia na mention, lea na latou faalauiloaina o latou manatu. E oo foi i le mau lea e taua ai le isi afioaga o lenei foi itu o Samoa, la e sao lelei lava le faiga o le finauga. O le mea mauaa la lena, ae ia o le fesoasoani atu lena. A toe sao atu i le isi laasaga, ia vaaia outou nai faamaumauga manaia lea tou te aumaia, ia e tatau lava ona i ai se vaega o le faamaumauga lena e agai i ai ia la outou finau. Ma le faaaloalo, faafetai mo le avanoa. Faafetai mo le mataupu lenei tatou faafinauga. Ou te fausia ma ou auai i le saunoaga a le susuga i le faafeagaiga i nai vaega ia ua taua. O le uiga o le mea lea e aumai ina ia faamasino, aumai sina foi lele sina tuufaatasiga faapuupuu o outou manatu. O la ua i ai i totonu ia vaega ia ua alu i ai le tou sailiga, vaega ia o faamaumauga. Ia ae pei o le mea lea e i ai ua tau lusi le makaga o outou, ona o lea e tau faitau le Tulafono lea na aumai. A o toe suesuega, e aumai le aotelega o outou manatu, ia ma vaega tonu lava lea ua faaofi ai a outou suesuega ina ia mafai ona faigofie ia ona avatu foi lea o se manatu o faamasino. Faaeteete i le mea lea o le feteenai o lou manatu ma lau faataitaiga. O itu uma e lua. O le a ou avatua se manatu lata mai o lea ou te manatua. Fai mai o le aoga o le fanua ia umi lona aoga, ae sau le faataitaiga o la e sua ai le maa. E faapefea la ona umi le aoga o le fanua pe a umi loa ona eli le maa lea e aoga? Faaeteete i le feteenai o le manatu ma le faataitaiga. Manaia ia o nai vaega ia na aumai e le itu tetee, ae na ou fia faalogologo lava pe tou te tuua i totonu le suafa matai e faapipii i le fanua faa-Samoa, ona ua outou aumaia le tele o nai nisi vaega na o le aganuu, ia ae o le suafa matai o le suafa o le sao e pei o le malosi lena o le sao e uu ai le fanua. O le mea na ou tulitulia, o le aumai o le taatiaga la e i ai nei o le lisiina o fanua, po o le a le faiga, aua o le autu lena, o le a le faiga. Ae manaia pe ana faamalamalama mai le tulaga la e i ai i le taimi lenei, mai lava i le resitalaina o le fanua ma sau lava e tau le lisi, ona malamalama lea o faamasino, faapipii ai ma le Tulafono, ia ona mafai lea ona malamalama le finau. Ia, mai ma suiga, ia ona matala loa lea o le tatou mataupu. A o le aotelega lava ia, ou te manatu lava ma tuaioa lava o le finauga i lenei vaega o le aso ma le mataupu. Manaia pe ana outou oo i fanua o le Uesetete. Fanua o le Uesetete o fanua o nuu aua o la e tu i tua o nuu. Paga o le taimi lenei, ia o la ua uu e le Malo. Ou te lagona lava e i ai se mea e fesootai ma le mea lenei, aua o le loloto lena o le suesuega o fanua, fanua faaleaganuu. O le fesili tele lava i le taimi lenei i nuu lea ua omia e le Malo ia tuamaota, pe faapefea ona uu e le Malo fanua o le nuu, pe a fai mai lea fai mai le itu tetee, o lea ua i ai le mea e gata ai, a o tua atu e tau le tuasivi, o le mea lena a le Malo. A o le taimi lenei, leai o tua mai lava o tuamaota o le nuu la ua i ai fanua ia na faaaoga. Ae manaia nai manatu na e faaoa atili ai le suesuega. Agai i luma o le po o ai o le a sao atu i le tatou suega siamupini, ao le faamaumauga, ia faamaumau lelei ia sao, aua o lea e fai mai le isi e 80% ae fai mai le isi e 81%. Ia ou te le iloa po o fea na e eseese ai le fuainumera. A o nai vaega faapena, ia ao le faamaumauga, faamaumau lelei manatu, vaai le tulaga la e taoto ai le faiga, vaai le tulaga fou o lo o i ai, ia ona mafai loa lea ona aotele. A o lenei lava faafinauga ma le vaega o le tatou faafinauga, faafetai tele i le aufaigaluega, Ofisa o Autalavou ma i latou na lagolago i le tapenaga o le tatou faafinauga lenei. Lou ia manatu na o au, ia e manatu ua oa ua maua foi se manatu o le tatou atunuu e ala i le faalauteleina o le tatou mataupu e ala i le lisiina o fanua faaleaganuu. Faafetai mo lou avanoa, manuia, manuia le autalavou o le a see atu i le isi tatou laasaga. Malo faafetai. Muamua ona faatalofa atu i le faafofoga maimoa mai a Samoa, tapuaiga mamana a aulotu ma o alo ma fanau o lo o tau le taua i le faafinauaiga lenei. Ou te faafetai ia te outou, ou te iloa ua tele lava le taimi sa fai ai le suesuega, research. E ui lava ina eseese fuainumera ma mea faapena, a ua matua tele lava le suiga ua oo mai i le taimi lenei o le faafinauaiga lenei ua i ai. O le mea lea e iloa ai, o lea e fai le galuega e ala i sa matou tuualalo faa-Faamasino o fai atu faafetai. Ia manatua foi, a naunau foi ia mauaa lou finagalo, ona faateleteleai ai lea o lau tautala. A faateleteleai lau tautala, ona le manino lea o le faafofoga a Samoa i upu na e te saunoa ai oe lea e finau. Manatu ona o le taimi ua ala ai ona faateleteleai le tautala. A ia aua foi ne i fefe le taimi, a ia manino lelei mai manatu ma lagona. Ia sao le faamamafa i upu ma le fegauiai. Ua sese loa le fegauiaiga o le leo, sese loa le tauga o upu. Ia, ma upu lava ia e lua o le ifo ma le ane. Lea lava e sese le faaaogaina. Toe mafaufau lelei pe afai o ai o le a manuia ma sao atu i le isi vaega o le tatou taumafaiga lea e fai nei. Ou te faaluaina le finagalo o le susuga i le, o le o faatautaia le tatou, matua mafatotoga lava finagalo, lou lea lagona. Matua ese lava lenei taeao i le manaia o le faafinauga. Lea foi ua saunoa ia faamasino e pei ona saunoa le tama faifeau ma le susuga nei i tulaga o vaivaiga o i ai, mea na e toe fau ai le sa o latou ia o le a taunuu atu i le isi faamoemoega o lumanai. Manaia leo, ae aua foi ne i galo, a finau, finau tu sao lelei, finau agai i le isi pito, agai i le isi pito, aua le tele ina faalagolago faalele ma pei e le o ano i le mea la e fai. Finau, faasaga i o, finau. O le faafinauaiga ina ia e manatu, ia matua maumaututu lava le tou itu ma malo. Ua leaga e faaleano loa oe i le faiga o le tautala ma le tulai mai e finau, ia ona moumalie lava lea o le matagofie sa taumafai mai ai le isi vaega o le tou itu. Ae o le aotelega lava ia, malo faafetai, faafetai lava i taitai, aua leaga a lelei taitai, e lelei foi ia le autau. Ia faafetai tele mo le avanoa, agalelei le Atua i le polokalame o lenei aso, manuia tele le tatou faamoemoe ma le faafofogaaga a Samoa, faafetai. Se aumai se patipati tele. Faafetai tele. Faafetai i le laulau a Faamasino mo le sao taua. Ia e toe poupou ai sa o ai lava le autalavou o le a see atu, sailiga siamupini o le tatou polokalame o lenei tausaga. A o le i lauina le tatou faaiuga, toe momoli le agaga faafetai tele i susuga i faafeagaiga, susuga i aoao fesoasoani ma outou faletua, paia o le nofo autalavou na lua mo le tapenaga matagofie. Sili faafetai i sui tauva. O ai lava o lea o le a see atu i le sailiga siamupini, ia e le o le mutaaga lea. A o le agaga faafetai mai lava i le amataga e oo mai i le aso, tele lo outou sao ma le feau taua ua outou momoli e le gata o Samoa a o le faafofogaaga a nisi o tupulaga talavou i le sosia ua outou laulausasaa. Malo le finau, malo foi le tauatai, faafofoga le atunuu, ia pei lava ona taumafai atu, o lagona lava o tupulaga talavou e tusa o le faafinauga. Ae atonu e i ai se feau taua e mafai ona momoli mai mo i tatou i le agai atu i le lumanai. O le iuga o le tatou faafinauga, tatou semi final muamua, o le autalavou le Itu Lagolago EFKS Fogatuli togi na latou maua 400, 4 0 0. O le Itu Tetee Autalavou o le EFKS i Sataua togi na latou maua 413, 4 1 3. Ia, ma o lea ua foliga mai autalavou o le EFKS i Sataua lea o le a see atu ia mo le tatou sailiga siamupini. EFKS Fogatuli, faafetai i lo outou sao taua. Pei lava ona fai atu, faafofoga Samoa i le feau ua outou momoli mai lava i le amataga e oo mai i le aso. Ia manuia foi le tapena atu a le autalavou Sataua mo le sailiga siamupini. Faafetai i a tatou paaga, lagolagoina lenei polokalame pei ona silasila mai mo le atunuu. Faafetai i le laulau a Faamasino mo le galuega fita. Sili faafetai Samoa i lau maimoaga aemaise o lau fita faafofoga. Afai ua sala sa matou gagana, o le a foi se laa ua vale a tupulaga talavou ma le EFKS TV i le faatinoga o lenei polokalame, matua atu i lau maimoaga ma le faatofalaiga a le atunuu, e magalo ai sa matou tautua. Tatou toe feiloai le isi a tatou semi final. Manuteleina lenei afiafi, tofa soifua.